Rade Tanasijević, limunovo drvo u podrumu. Uneli smo Anadoliju u podrum. Kao da nosimo venecijansku princezu u nosiljci. Ili kao da nosimo zavetni kovčeg. A nosimo bakrač težak ko crna zemlja, napunjen do vrha zbijenim žilištem. Nas četvorica uneli smo limun u podrum. Vi pesnici od Božjeg poverenja našli biste prave reči da opišete miris limuna. Jedino što mogu reći, podrum je prosto zamirisao na limun. Odahnuli smo, kao posle remonta. Sve je bilo tu. Grane i lišće. Plodovi zreli, nedozreli, zeleni. Cvetovi otvoreni i oni drugi tek napupili. I bodlje skrivene kao vučeni mačji nokti. Čudno. Nisam osjetio ni ubod, ni bol. Sa nadlanice brišem kapi zelene krvi.